Da biste imali visoko znanje, krenite sa žirafom na putovanje. Povešće vas put najbolje igraonice, pravo iz naše pačije učionice. Ja sam pače Drakče, radoznalo i hrabro, sa mnom svaku državu poznaješ lako. Jafa, žirafa, visoko vidi sve, korak po korak vodi nas kroz ceo svet. Pačija učujica, hajde kreni ti, putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Šta to radiš, Drakče? O Bože, kakvo pitanje. Zar ne vidiš da igram fudbal? To vidim, ali ovde ne vidim ni teren za fudbal, ni fudbalski stadion. E pa to nemam. Pitaćemo Mravka da nam pomogne da otkrijemo u kojoj to državi na svetu u svakom gradu postoji stadion. Potraži zastavu pored koje se nalazi trag koji si malo pre video, dok su Jafa i Drakče razgovarali. Kada ga pronađeš, zajedno ćemo otkriti o kojoj državi se radi. Tako je, to je Brazil. Zelena boja na zastavi predstavlja Amazoniju, najveću šumu na svetu. Nju često nazivaju pluća sveta, zato što to silno drveće radi sličan posao kao naša pluća. Ono prečišćava vazduh i stvara kiseonik, pa tako pomaže celoj zemlji i svim ljudima da lakše dišu. U sredini tog zelenog polja nalazi se žuti oblik koji liči na dijamant. Žuta boja predstavlja zlato i bogatstvo, ali i toplo sunce koje sija iznad Brazila. Unutar tog žutog dijamanta nalazi se jedan plavi krug. On izgleda kao lopta ili kao prozor kroz koji gledaš u noćno nebo. U tom plavom krugu rasute su male bele zvezdice. Ima ih tačno 27. Svaka zvezdica predstavlja jedan deo Brazila. Preko plavog kruga, kao neki pojas, prolazi jedna tanka bela traka. Na njoj su sitnim slovima ispisane reči na portugalskom jeziku. Ordem e progreso, što znači da ljudi u Brazilu žele da u njihovoj zemlji vlada red i napredak. Pričalice, Jeco, ti si naš majstor za putovanja. Gde se Brazil tačno nalazi na karti naše planete? I koje nam uzbudljive priče možeš ispričati o toj ogromnoj zemlji? Brazil se nalazi u Južnoj Americi i on je najveća zemlja tog kontinenta. Najveći deo Brazila prekriva Amazonija, najveća džungla na svetu, a kroz nju protiče reka Amazon, a ona je najveća reka na svetu. I da znate, u džunglama Amazona još uvek žive neka indijanska plemena. Amazon izvire u Andima u državi Peru. Prolazi kroz Kolumbiju i Brazil i na tom putu prelazi 6000 km da bi se ulio u Atlantski okean. A to vam je kao kada biste 25 puta išli od Beograda do Niša. A po čemu je još poznat Brazil, Jafo, žirafo? Pa Brazil je poznat i po proizvodnji kafe i kakaa. Aha, zato ti imaš tako dugačak rep, jer si pila puno brazilske kafe. Od kafe ne raste rep, time odrasli varaju malu decu. To svi znaju, pače Drakče. Glavni grad Brazila je Brazilija, a verovatno ste čuli i za čuveni Rio de Janeiro. Tamo stoji ogromna statua Isusa Spasitelja koji izgleda kao da grli ceo grad sa planine. A tek kakva je zabava tamo! U Riju se svake godine održava fantastični karneval, gde se pleše uz ritam sambe. To je njihov brz i veseli ples. Brazilci strašno vole i fudbal. Toliko ga vole da skoro svaki grad ima svoj veliki fudbalski stadion.
U Brazilu pričaju jezik portugalski. Ko sve živi u Brazilu osim naravno Brazilijanaca? Brazil je pravi raj za životinje. Kao što smo već rekli, veći deo Brazila prekriva čuvena Amazonija, najveća džungla na svetu. To je dom hiljadama zanimljivih vrsta. Tamo žive veseli majmunčići, šareni papagaji, poput mene, i spore kornjače. Džunglama leti i tukan sa svojim ogromnim i prelepim kljunom. U rekama plivaju veliki krokodili, a po drveću jure brzi gušteri i mnogo drugih čudesnih stvorenja. Ali najpoznatiji među njima je jaguar. On je snažan i lep, pa je zato postao i jedan od simbola Brazila. On predstavlja snagu i lepotu brazilske prirode. Ja sam naučio nešto novo. A ti? Da biste imali visoko znanje, krenite sa žirafom na putovanje. Povešće vas put najbolje igraonice, pravo iz naše pačije učionice. Ja sam pače drakće, radoznalo i hrabro, sa mnom svaku državu poznaješ lako. Jafa, žirafa, visoko vidi sve, korak po korak vodi nas kroz ceo svet. Mravko za stavko, voli zastave da sanja. O bojama država on ima velika znanja. A pričalica jeca, kad priču započne, učenje može da odpočne. Pačija učujica, hajde kreni ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Pačija učujica, hajde kreni ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Ta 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 ra ta. Ta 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 ra ta. Pačija učionica, hajde kreni i ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Pačija učionica, hajde kreni ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi. Pačija učionica, hajde kreni ti. Putujemo svetom, učimo kroz igru svi.